Salom. Siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. BBC yangiliklari bilan men, Parvin Fayz. Afg'onlar aro sulh muzokaralari va mahbuslar taqdiri borasida siljish bo'lmagan bir paytda mamlakat bo'ylab zo'ravonliklar ko'payishi kuzatilgan. Xavfsizlik kuchlari jangarilarni olib chiqishga uringan paytda Kashmirda uylar qanday vayron qilinganini ko'rsatadi. Taxorda bir o'qituvchi ibtikori bilan yoshlarga futzal maydoni ijod etilgan. Ustozdek javonga ko'maki fiziki qilaman yo ko'maki puli qilaman, har qism qilsa, bu qism maydonlarda joylasa, ko'p davlatdan xursand bo'laman. O'tgan yakshanba kuni muzokaralar o'tkazish uchun Duhaga ketishi kutilayotgan Afg'oniston muzokarachi guruhi hanuzgacha Kobulda. Sulh muzokaralarini boshlash borasida hech qanday siljish yo'q. Amerikaning Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Zalmay Xalilzod Twitter sahifasida Afg'oniston siyosatchilariga o'z mamlakatlarini birinchi o'ringa qo'yishga, o'tmish xatolaridan saboq olishga va siyosiy kelishuvga erishishga chaqirgan. Ayni paytda mamlakat bo'ylab zo'ravonliklar kuchaymoqda. Kobulda ikki miqnotisiy bam portlashi oqibatida Maorif vazirligi raisi o'ldirilgan. Bu haqda vazirlik so'zchisi. Afsus bilan ma'lum qilamanki, Maorif vazirligining ilmiy kengash raisi Abdulboqiy Aminning motariga yopishtirilgan mig'notisi moyin portlagani natijasida Amin janoblari halok bo'ldi. Motar haydovchisi yaralandi. Hodisa Kobul shahrining 5-havzasida yuz berdi. Biz hodisani qattiq qoralab, mardum va bu mamlakat farzandlari dushmanlari tomonidan amalga oshirilgan deb bilamiz. Hamda amniyat idoralaridan hodisa omillarini o'rganib, jinoyatchilarni mahkamaga topshirishlarini talab qilamiz. جداً بررسی نموده و عاملان این رویداد را شناسایی و به پنجهٔ قانون بسپارند. Maymana Mazor qatnov yo'lini Tolibondan tozalash uchun harbiy amaliyot boshlangan. Mas'ullar bu amaliyot jarayonida bir necha qishloq tozalanganini aytgan. Amaliyot jarayonida oddiy aholiga ham talafot yetkazilgani iddao bo'lmoqda. Ayni holda bugun tushdan oldin Tolibonning Foryob va Bodg'is viloyatlari uchun nomlangan voliylarining muloqotlari payt havodan nishonga olinib, to'rt kishi halok bo'lgani aytiladi. Bu hujum Qaysor tumani Chilgazi qishlog'ida uyushtirilgan. Shimolda Tolibon davlat xavfsizlik kuchlariga qarshi o'z hujumlarini shiddatlashtirayotgan bir paytda davlat xavfsizlik kuchlari ham Tolibonga qarshi amaliyot boshlab yuborganini e'lon qildi. Shoyinqul ordusining aytishicha, o'tgan kun Maymana Mazor qatnov yo'lini tozalash uchun bu yo'lda harbiy amaliyot boshlab yuborgan. Ammo bu amaliyotlarda ko'proq oddiy mardumga talafot yetkazilayotgani iddao qilinmoqda. Kuni kecha Faryobning Hoji Sabzpӯsh ulusvolligida havodan uyushtirilgan hujumda kamida to'rt kishi tinch aholi qurbon bo'lgan va uch kishi yaralangan. Ammo Shoyinqul ordusi mas'ullari bunga Tolibonning moyini portlaganini sabab qilib ko'rsatmoqda. Lekin bu Mazor va Maymana qatnov yo'lida yo'lga qo'yilgan ham harbiy amaliyot asta-sekin olib borilmayotgani aytilmoqda. Bunga mas'ullar Tolibon tomonidan yo'llarda moyin o'rnatilgani va tinch aholiga talafot yetkazilmasligini sabab qilib ko'rsatmoqdalar. Maymana Mazor qatnov yo'lida bundan oldin ham bor-bor harbiy amaliyotlar, ya'ni tozalash amaliyotlar o'tkazilgandi. Lekin bir muddatdan keyin mazkur sohani Tolibon pas tasarruf etishga qodir bo'lgan. Bunday amaliyotlar ko'proq oddiy mardumning tanqidiga sabab bo'lib kelmoqda. Ammo Tolibon hanuzga qadar bu haqda hech narsa demagan. Hayot Shaybon, BBC, Mazor Sharif. Sizningcha, yo'l xavfsizligini to'la ta'minlash uchun nima qilish lozim? Bu borada o'z fikru mulohizangizni BBC O'zbekning Facebookdagi sahifasi orqali yo'llashingiz mumkin va kundalik ko'rsatuvimizni YouTube orqali to'liq shaklda va Facebook orqali istagan vaqt tomosha qilishingiz mumkin. Bu hafta Hindiston hukumati Kashmirning alohida maqomini bekor qilganiga bir yil to'ldi. O'tgan yil butun mintaqada zo'ravonlik davom etdi. Hindiston tomonidan boshqarilayotgan Kashmirda jangarilar va xavfsizlik kuchlari o'rtasidagi qurolli to'qnashuvlarda ko'pincha turar joylar vayron qilingan. 90-yillardan boshlab xavfsizlik kuchlari turar uylarda yashiringan jangarilarni quvib chiqarishga uringan payt yuzlab uy vayron etildi. ayrim tinch fuqarolar BBCga vayron bo'lgan uylari uchun tovon pulini talab qilish qiyinligini aytishdi. Bu haqda BBC xabarnigori Amir Pirzoda Srinagardan xabar qiladi. Hukumat karantin paytida uyda qolishimizni so'ramoqda, ammo uyimiz buzib tashlangan. Qayerga boramiz? 19-may kuni Bibi Bashir va uning oilasiga tegishli Srinagardagi uy Hindiston xavfsizlik kuchlari va jangarilar tomonidan to'qnashuvlarda yer bilan yakson qilindi. सुबह 4 बजे तो इन्होंने Tong soat 4lar atrofida Hindiston xavfsizlik kuchlari eshigimizni tepa boshladi. Tashqariga qo'limizni ko'tarib chiqishni buyurdi. Tashqariga chiqdik. Keyinroq uyga qaytganimizda hamma narsa vayron bo'lganini ko'rdik. Erim bu uyni qiyinchilik bilan tiklagan edi. Biz juda kambag'almiz. Egnimizdagi kiyimimizdan tashqari hech narsa qolmadi. Na topgan-tutganlarimiz va na uyimiz. हम लोग निकल गए। Ikki jangari o'limi bilan tugagan to'qnashuvlarda 19 ta uy vayron bo'lgan. Kashmirning bahstalab hududida bu kabi voqealar tez-tez ro'y beradi. 1990-yillardan beri shu usulda yuzlab uylar vayron qilingan. Hindiston va Pokiston bu mintaqani talashar ekan, jangari isyonkorlar 1989-yildan bot-bot Hindiston nazoratiga qarshi hujum qilishadi. Hindiston jangarilarni qo'llab-quvvatlamoqda deb Pokistonni ayblaydi. Pokiston esa bu ayblovlarni rad etib keladi. 2018-yilda shoir G'ulom Muhammadning uyi yonib kul bo'ldi. U 30 yillik mehnatining kuli ko'kka sovrilganini aytadi. वो आए और घुस गए। 3 yosh jangari uyimga yaqinlashib keldi va ichkariga kirdi. Tong soat 2larda qattiq portlash bo'ldi. Hamma narsaga o't ketdi. Biz uyga qaytganimizda hech narsa qolmagandi. मिट्टी के एक ढेर के सिवा कुछ नहीं। BBCga rasmiy manbalarning aytishlaricha, xavfsizlik kuchlari uchun tinch aholining jonini saqlab qolish, jangarilarni yo'q qilish asosiy maqsadlardir. Ammo agar mulozimlar jangarilarga mahalliy aholi boshpana bergan deb ishonsa, unda buzilgan uylar uchun tovon to'lamaydi. G'ulom Muhammad qarindoshlar yordami bilan uyini tiklab oldi. Ammo u kuli ko'kka sovrilgan she'rlariga achinadi. सबसे पहले जब मैं आया तो Men yetib kelganim bilan javonni qidirdim. U yerda barcha adabiyotim saqlanardi. Qanday qilib javonda kitobu she'r qolsin? Bu mening eng katta afsusim. कौन सी चीज़ है? मेहनत से हमें पैसा जमा किया था। Bibi Bashir dunyo bo'ylab kashmirliklarning yordamidan umidvor. U va boshqalar hali ham tovon pulini olishgani yo'q. Biz mahalliy mulozimlarga bu borada murojaat qildik, ammo hamon javob olganimizcha yo'q. Shu yilning o'zida Hindiston nazorati ostida bo'lgan Kashmir hududida 48 ta uy vayron bo'lgani xabar qilingan. Siz Londondan BBC O'zbek yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Amerika Qo'shma Iyolotlaridagi Demokrat hizbi Jo Baydenni o'zlarining majoziy milliy konvensiyonida jumhur raislikda nomzod qilib ko'rsatdilar. U mamlakatning iyolotlarida videokonferens orqali nomzod deya ko'rsatildi. Bundan avval ikki sobiq jumhur rais Bill Klinton va Jimmi Karter janob Jo Baydenni qo'llab-quvvatlashlarini bildirishdi. Yevropa Ittifoqi rahbarlari Belarusdagi vaziyat uchun favqulodda onlayn so'zlashuvni o'tkazmoqdalar. Zero jumhur rais iste'fo chiqish chaqiruv namoyishlar davom etmoqda. Mamlakatdagi muxolif raqib ulardan saylov natijalarini rad etishga chaqirdi. Olmon polisiga ko'ra, Berlindagi qatnov yo'lda bir necha motorni urib yuborgan haydovchi qasddan hujum qilgan. Olti kishi jarohat oldi. Iroqlik 30 yoshli gumondor shaxs hibsga olingan. Guvohlarga ko'ra, u islomiy shiorlarni baqirgan, ammo polis uning ruhiy ahvolini ham tekshirmoqda. Taxor viloyatining Tojikiston bilan chegaradosh bo'lgan tumanlardan birida birinchi bor bir o'qituvchi futzal maydoni qurgan. Ushbu maydon qariyb 300 ming afg'oniy xarajat ko'targan. Lekin davlat nega bu kabi dam olish makonlarini qurdirishga e'tibor bermagani tanqidlarga sabab bo'lmoqda. Bu guzorish Taxordagi sportchi yoshlar yordami bilan tayyorlangan. واقعاً آروم صاحب زحمت کشیدن. من زحماتشون دیگه واقعیتش میگم. جوانا رو می‌بینی که همه روز Futbolchi yoshlardan biri ilk futzal maydoni qurilganidan xursand. Oldinlar ayni faslda bu kabi yashil maydon bo'lmagan. Endi esa maktab muallimining sa'yu harakati bilan o'smirlar o'z maydonlarida futzal o'ynashga muvaffaq bo'lishmoqda. Ko'p rozimiz, ko'p xursandmiz, bu ustozdan ko'p xushmiz. Tafovut bu maydonda nazar ba maydoni xoki nima tafovut ko'rding? Ko'p tafovut nimaki, bu sarsabz, bu jo'q, biz sihatimizga qancha mufid, xok, buni to'proq, bu narsalardan ko'ra bu yerga ko'p yaxshi. Oyindaga nima tavaqqing bor davlatdan yo kasoniki misli Zabihullo Orunidak va nafaroiki xudjo'sh bo'ldi, maydon jo'ylabdi. Bulardan nima, qaysi tavaqqu, qaysi gapingiz, nimang bor bulardan so'ng? Oyindadan davlatdan ko'p taqozom buki, yo o'zi jo'laydi, yo ustozam bunday, ustozlardek faol, bunday ustozdek javonga ko'maki fiziki qilaman yo ko'maki puli qilaman, har qism qilsa, bu qism maydonlarda jo'ylasa, ko'p davlatdan xursand bo'lamiz. Ha, bu suv qayerdan keladi? Zabihullo Oruni maydonni o'z hisobidan barpo qildirgan. Maydonni yashil ushlab turish uchun sug'orish ishlari ham uning zimmasida. Bizga mana bu videoni ham o'zi yubordi. این محلی را که می‌بینین یک پارک دولتی است. Bu ko'rinayotgan joy davlatga tegishli park bo'lib, qariyb 19 yildan beri chiqindi maydoniga aylangandi. Vatanparvarlik hislarim jo'sh urib, parkni yashil maydonga aylantirdim. Davlat yoki mardumdan yordam olganim yo'q. 300 ming afg'onini o'z cho'ntagimdan sarfladim. Tuman markazi dayma hududda joylashgan. Shu sabab dam olish makonlarini yashil saqlash juda qiyin. Quduq suvlari orqali sug'orishdan boshqa chora qolmagan. Bundan oldin ham yoshlardan biri shaxsiy imkoniyatlaridan foydalanib futbol maydoni qurgan edi. Ammo suv tanqisligi sabab yoz faslida jazira dashtga aylanib qoldi. Fazil Ahmad Yalg'uz, BBC, Kobul. Endi esa futsaldan futbolga o'tamiz. Premyer Lig va Senegalning sobiq hujumchisi Demba Ba moliyaviy xarajatlardan qat'iy nazar Chinning uyg'ur musulmonlariga nisbatan munosabatini qoralashga chaqirdi. U qachon dunyo Chin musulmonlari uchun turadi deb so'ragan. 1 milliondan ko'proq uyg'ur maxfiy ravishda hibsga olingan deb ishoniladi. Chin ular terrorizm va ifrotiy diniy g'oyalariga qarshi kurashga yordam beradigan ko'ngilli kasb-u hunar markazlari ekanligini aytib kelgan. Bu yil O'zbekiston dehqonlari ham Afg'onistonga o'xshab o'z ekkan yerlaridan yaxshi hosil olishgan. Ammo korona kasalligi va iqtisodiy muammolar sabab meva bozori pasaygan. Ular esa bundan xafa. Ba'zi dehqonlar yurak dardlarini she'rga aylantirgan. Tarvuzginam ahvolimiz tang qildilar. Fermer buva plan so'rab jang qildilar. Kelbating-ku sandiqlarga monand shaksiz, narxing esa kepaklarga teng qildilar. Tarvuzginam o'sib ko'kka o'rlab ketding, klient kutib qovun kabi to'rlab ketding. O'zim yemay axir seni boqqan edim. Peshonamni sho'rlab ketding, sho'rlab ketding. Tarvuzginam, nima topdim Jizzaxga kep, o'tiribman keng dalada pushaymon yeb. Bozor yopiq, hamma yoqda karantin deb, narxlaringni kepaklarga teng qildilar. Tarvuzginam, endi qayga otay seni, xaridorga ta'zim qilib sotay seni. O'zing davo bo'lmaysanmi viruslarga? Bozoringni kasod qildi Xitoy seni. Tarvuzginam, tarvuzginam, yurak bag'rim to'ldi qonga, saratonda yarasharding dasturxonga. To'xta, yo'llar ochilguncha pishmay turgin, arzon ketib azob berma olim. She'rni to'liq tomosha qilish uchun BBC O'zbekning Facebook va YouTube sahifasiga boring. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'ling.